الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер къамаьл Гентера деш да, Бельгера. Са цӀи Харон, маьждиге кхоа ва со хӀанз латташ. Ер къамаьл ду аз бусалба нахага, тхона гӀо де вӀаштӀехьа долаш бола нахага. Дукха белхаш да укх маьждиге дӀадолхаш. ХӀанз ер сона тӀехьашка хьагуш латташ йола карт я, яха Ӏойодаш карт я ер. ТӀаккха укхаза ер кӀалхьа ер бетонни элкаш я, ераш Ӏочуоттаяь. Укхаза цхьа бельгийски фирма я, цар в долг хьабаь болх ба ер. Цхьа 30 тысяч евро ахча да дӀадала дезаш. ГӀо де тхона аьттув болаш волча сагага, моллагӀа саг вале, дехар ду-кх вай, маьждиге гӀо де аьнна. Укх безача мархий бетта, укх безача 10 дийнахьа, тӀехьара 10 дийнахьа. Укх коа еррига дукха болх баьб цу бельгийцаша, еррига техника хьачулаьлла, хьанийсъяь, хьатоаяь, еррига хӀамаш дӀа а яьха, траншей хьа а яьха, иштта элкаш Ӏочуоттаеш, дукха болх ба укхаза хьабаь. Цудухьа цох дӀадала дезаш долг да латташ. ЧӀоагӀа дӀадала дезаш да срочно. ВӀаштӀехьа долчо гӀо де тхона, АллахӀа духьа. Даь хӀама корадоагӀаргда вайна АллахӀа духьал кхийттача. Вайна дусаргдар вай дӀалуш дар да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа чувеча хаьттад Ӏайшага, رضي الله عنها, цхьа устагӀа хиннаб Элчан бийна. Фу дир цу устагӀах, аьнна. ТӀаккха Ӏайшас аьннад: «Я РасулаллахӀ, юхе йиса я цхьа лопатка мара яц, дӀахо мел дар дӀа-хьа деннад, дисадац», аьнна. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Я Ӏайша, — аьннад, — дисад Ӏа дӀа мел деннар», аьннад Элчано. Диса доацар ер лопатка, ер вай йиъча дӀаялар ер, аьннад. Ӏа дӀаденнар массахана долаш хургда вай, Далла духьал кхийттача массахана долаш хургда из. Цудухьа дехар ду вай вежарашка, АллахӀ укхаза гӀо де вӀаштӀехьа долаш волча сагага, тхона гӀо дар, укх маьждиге хьажар. Укхаза дукха вежарий чӀоагӀа гӀо даьд укхаза, бакъдар аьлча. Дукха ахча Ӏодиллад укх маьждиге, дукха йоккха объект я ер. ХӀанз кӀезига запись дӀа а хьокхаргья. ДӀахо дукха хӀамаш да укхаза хьаде дезаш. ХӀанз ер латташ дола, ер сарай дӀа латташ йола. Иштта латт ер коа юкъе. Из ер цох столовый, кухни цига хьае езаш. ХӀана аьлча укх коа палаткаш оттаяьй, тахан марха досташ, ифтараш цу палаткашка ду. ТӀаккха каждый суббота, воскресенье дукха бераш хул укхаза. Да, уж гулду, цу берашца цхьацца болх лелабу, хӀама леладу, тӀаккха доагӀаш хул укх Бельге часто. Да, ер столовый чӀоагӀа хьашт долаш я укхаза, эшаш я. АллахӀа духьа гӀо дар дех-кх вай вӀаштӀехьа долаш волча сагага. Укх безача мархий бетта. Веза хинна волча АллахӀа къоабал долда вай марха, вай Ӏибадат. АллахӀа гешт даь, ер мархий бутт чакхбаккха. АллахӀа иман, сабар лолда вай.